Cada estrategia tiene su propia música. ¿Conoces la tuya? Cuando tu sistema está en sintonía con el mercado, las operaciones fluyen. Es una melodía armoniosa de ganancias y pequeñas pérdidas controladas. Cuando el mercado cambia, tu sistema puede empezar a desafinar. Las pérdidas se vuelven más frecuentes. Los setups se sienten forzados. Es una señal sutil de que las condiciones han cambiado. No es que tu sistema esté roto, es que el mercado está tocando una canción diferente. El trabajo del maestro es detener la orquesta, reafinar su instrumento, analizar y ajustar, y esperar a que la música vuelva a tener sentido. ¿Tu sistema está afinado? Descúbrelo con Exnova.